kolaborataan bertemuan pulang kita di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan Babahasa Banjar. Nah, biasanya apa tuh? Lawan siapa di sini? Oh, biasanya ulun di sini lawan si Rizky, amunnya kada lawan Ziza. Nah, biasanya mun ulun lawan Ziza itu kita ada galarannya itu dua galuh. Berarti namanya dua galuh. Bujur. Nah, kalau kolaborataan jadi program Habar Banua ini adalah program sumbangsi dari TVRI Kalimantan Selatan gasan melestarikan bahasa Banjar dan budaya Banjar. Benar dia. Jadi kita full di sini berbahasa Banjar. Jadi gasan bebuhan pian nang kayak aku nih rindu jar. Aku nih kegandangan lawan bahasa Banjar. Nah, misalnya ada orang-orang nang di luar kota kada di Banjar, lalu inya nih kayak karindangan lawan bahasa Banjar, tonton aja Habar Banua. Bujur banar, gasan mengobati rasa rindu bahasa Banjar. Ya Allah, bujur banar. Cuman kula-kulalah karena dengan seiring perjalanan waktu lah ya Allah bahasa Banjar ini jadi kayak kada murni lagi dan hitungannya bujur banyak dari kekawanan yang sudah kada tapi bisa lagi bahasa Banjar. Nah, kayak kita nih lah anu lah kalala kanu Aisyah lah. Jadi minta rela rinta ridho banar amunnya kami ini tercampur-campur lawan bahasa Indonesia. Intinya mohon bimbingannya, mohon supportnya juga gasan kula-kula berataan. Bujur benar. Jadi Lydia lah kita nih juga kada cuma kawa ditonton di TV aja. Bujur. Kawa aja ditonton di YouTube kawa. Bujur. Di TikTok ada kawa juga. Bujur benar. Jadi bilanya hendak berbahasa Banjar, bekomenan di TikTok, di YouTube, komen aja di sana. Nah, bujur mana? Tapi kita kalau di Habar Banua biasanya kita menghabarakan ada bahasa Banjar, bujur. Berita-berita berbahasa Banjar. Selain itu ada apa lagi? Jadi di program yang kali ini sama kayak yang minggu-minggu lalu kita menghadirkan narasumber. Bujur. Hari ini ada kena hadir narasumber dan kita lawan narasumber ini full juga berbahasa Banjar. Full juga berbahasa Banjar. Han sebagai rami kena diiti kula-kula lah jangan ditinggalkan kita nih di Habar Banua. Jadi kawan ini sampai habis kayak gitu nah. Jadi kena ada kita sesinya kita hari ini temanya membahas tentang toleransi masyarakat Banjar. Memang masyarakat Banjar ini memang terkenal benar lawan budaya toleransinya. Yang membukti akannya itu Banjar ini terkenal benar. Mungkin yang viral juga di luaran daerah yang bebas klakson. Bujur ada? Oh, bebas klakson. Jadi kita ini sama-sama orangnya. Lampu hijau kah sudah. Tetap kita bertahan kalau urutnya muka kita masih begana. Sabar, badar. Makanya itu budaya toleransinya. Tak lawan juga yang namanya budaya toleransi. Dia lah di Banjar ini kada hanya suku Banjar aja ada. Ternyata ada juga ada yang namanya kampung Arab ada. Kampung Cina ada juga loh. Nah, tapi kayak apa kita nih bisa guyup ujar orang tuh. Bujur. Ya lo sesama walaupun kita beda-beda suku, toleransinya tetap ada. Bujur benar. Nah, kula-kula berataan langsung diitihi aja kena nang kayak apa habarnya. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, gula-gula barataan masih di Habar Banua. Tadi kita berjanji kalau di Habar Banua nih mengisahkan, menghabarakan kisah-kisah berita-berita yang ada di Kalimantan Selatan. Nah, habar penambayan apa nih? Nah, jadi habar nang penambayan ini alhamdulillah dibuka lawan habar nang insyaallah menghimungi. Himung nih. Wah, insyaallah menghimungi. Jadi habarnya di sini Bandara Syamsuddinur alhamdulillah banar nalah berstatus internasional pulang. Himung banar mendangar. Kita sudah internasional. Bujur. Cuman berubah jadi kada melayani lagi. Pokoknya pelayanan domestik aja. Intinya nang kayak lokal-lokal Indonesia aja. Wah, ini sekalinya dibuka lagi gasan internasional. Kawal lagi kita kada bertransit-transit. Iya, haji umroh langsung aja berarti. Bus langsung menyelunyur. Nah, itu. Jadi nang kayak apa kabarnya gasan buhan pian berataan. Bandara Syamsuddinur di Banjarbaru, Kalimantan Selatan, resmi menyandang pulang status bandara internasional. Marga sebelumnya sawat turun menjadi bandara domestik. Penetapan status internasional ini diumumkan oleh Kementerian Perhubungan Republik Indonesia, Wansuah diusahakan melalui keputusan Menteri Perhubungan. Dengan demikian, Bandara Syamsuddinur kembali melayani penerbangan langsung matan wan ke luar negeri, serta memfasilitasi kedatangan wisatawan mancanegara, pekerja migran, wan kargo internasional. General Manager PT Angkasa Pura I Bandara Syamsuddinur, Hairul Asyidiki menyambat, pihaknya sudah membaiki berbagai kebutuhan yang diperlukan. Selain itu,
dukungan matan pihak imigrasi, bea cukai, wan karantina jua dipastikan siap gasan menunjang operasional penerbangan internasional secara full. Wayah ini, Bandara Syamsuddin Nur sudah melayani penerbangan haji. Gasan Aircrew sudah melalui proses kedatangan internasional. Sementara ada beberapa maskapai yang sudah dikoordinasikan gasan membuka destinasi ke luar negeri. Pihak PT Angkasa Pura I Bandara Syamsuddin Nur jua menargetkan 2 negara yang jadi rute awal penerbangan internasional, yakni Malaysia dan Singapura. Nah, kalau berataan tadi kita sudah meitiran yang kayak apa kabar yang mahimbung inilah, alhamdulillah benar sekali lagi. Intinya kayak kita berharap lah semoga tetap terus mempertahankan statusnya kalau melayani penerbangan internasional juga. Lawan hitungannya pelayanannya pun semakin bagus juga. Nah, kalau kita nilai sudah internasional berarti kita ini sudah siap lawan orang-orang wisatawan asing yang datang ke wadah kita sini. Jadi kita juga harus siap juga karena menerima wisatawan asing. Karena ujar orang tuh roda perekonomian kita ini karena berputar. Alhamdulillah. Sugi-sugi kita beratakan. Amin. Jadi ini tadi kita sudah kabar penambahan bujur penambahan yang pertama tuh tadi ini kita beralih pulang ke kabar nang kedua. Kenapa tuh kabarnya? Kabar nang kedua ini masih di Kota Banjarmasin Lydia. Semalam kan ada Idul Adha. Bujur. Banyak benar hewan kurban. Bujur. Nah, kali ini ada Dinas Ketahanan Pangan Pertanian wan Parikanan yang mana di Kota Banjarmasin ini dilakukanlah pemeriksaan Lydia. Dilakukan pemeriksaan daging hewan kurban ada di 5 kecamatan di Banjarmasin. Nah, hasilnya petugas nih menemui sekalinya. Yang ditemui ini ada infeksi cacing hati. Kata lu ada ketalu ikung sapi. Jadi ada talu ikung sapi nang takana infeksi cacing hati. Nah, kayak apa kisahnya lah? Langsung aja kita lihat ini. Tim Dinas Ketahanan Pangan Pertanian wan Parikanan DKP 3 Kota Banjarmasin menemukan cacing hati katalu ikung sapi kurban wayah melakukan pemeriksaan di kawasan Banjarmasin Selatan. Malibatakan 20 ikung petugas nang tabagi menjadi 5 tim wan tersabar di 5 kecamatan Kota Banjarmasin. Petugas menemukan cacing hati ini terdeteksi di sebagian organ dalam sapi. Tagal, daging atau organ yang terinfeksi cacing sebaiknya kada dikonsumsi. Marga kualitas dagingnya nang kada tapi baik wan beresiko kalawan kesehatan. DKP 3 Kota Banjarmasin menghimbau masyarakat supaya lebih bahati wan taliti memeriksa kondisi daging sebelum dimakan, terutama daging kurban. Meski kada membahayakan sabarataan bagian daging, infeksi cacing hati tetap perlu diwaspadai. DKP 3 Kota Banjarmasin berkomitmen cagar tatarusan melakukan pengawasan gasan menjaga kualitas wan keamanan daging yang dikonsumsi masyarakat. Nah, itu dia kabarnya Lydia. Jadi ada infeksi cacing hati di talu sapi yang didapati di Kota Banjarmasin lah. Nah, tapi meskipun kadang membahayakan sabarataan sapian kayak itulah, tapi tetap kita juga harus waspada, perlu juga diwaspadai kayak itu nalo. Tapi ini dari DKP 3 Kota Banjarmasin juga berkomitmen cagaran batarusan jarnya nih melakukan pengawasan gasan menjaga kualitas wan juga keamanan daging nan dikonsumsi masyarakat kita. Alhamdulillah benar lah hitungannya. Berarti memang dari pemerintah membantu benar nih supaya hitungannya kada ada masalah yang infeksi cacing hati tadi. Kayak itu pang tadi kabarnya lah kita sudah menyajikan 2 kabar. Ini yang pertama tadi tentang bandara, habis itu tentang kurban di Banjarmasin tadi sekalinya ada infeksi cacing hati. Nah, habis itu nang selanjutnya ini masih tentang kurban juga. Masih kurban bujur, tapi di salah satu masjid yang ada di Banjarmasin, ini di Masjid Al Jihad. Jadi di sini nih unik nih tahun ini. Karena hitungannya gasan melajari lah kayak generasi muda supaya paham nih gimana caranya melaksanakan bujur ibadah kurban tuh tadi. Jadi Masjid Al Jihad ininya membawai panitia kekanakan gasan jadi panitia berkurban. Panitianya lah berarti kada cuma
cuma menonton sapinya aja. Bujur, Kan jadi panitianya. kekanakan baharilah kita Bujur. kekanakan menonton nih sapi Bujur, tuh. melihat aja menapi. Nah sekalinya hampir di sini kekanakan ini jadi panitia kurbannya langsung. Nah jadi ini jadi tujuan supaya kekanakan ini paham kayak pegarang apa namanya prosesi itu tadilah dalam Bujur. hitungannya menyembelih, habis itu berdoa-doanya nang kayak apa juga. Karena Sampai yang penting tuh Lydia babagi. Bujur. Nah, babagi kepada masyarakat yang juga perlu kayak Bujur gitu. banget. Nah, ini salah satu inovasi yang bagus juga lah, patut jadi contoh juga karena tuh tadi bahasanya kita nih harus mencontohkan supaya tahu khususnya gasan kekanakan supaya bahasanya tuh kada asing lagi. Han, asing tuh apa yuk bahasa Banjarnya yuk? Apa yo lah? Apa yo? Supaya kada asing, supaya Apa yo? kada asaan lagi lah. Iya, supaya pinandu kayak Pinandu, bujur. supaya pinandu kalah. Nah kayak itu jadi dan kayak apa kabarnya kula-kula lah raminya kekanakan jadi penitia kurban di Masjid Al Jihad. Nah gasan pian berapa? Kada hanya orang tua, pelaksanaan kurban di Masjid Al Jihad Banjarmasin melibatkan kekanakan sebagai panitia kurban. Kekanakan ini merupakan siswa sekolah dasar Muhammadiyah 8 Wan 10 Kota Banjarmasin. Kekanakan dilibatkan langsung dalam proses penyembelihan kurban. Kekanakan membantu mengangkat batis, buntut, sampai kepala hewan. Keterlibatan kekanakan ini menjadi langkah penambaian, pengganalan nilai-nilai Islam secara praktis, termasuk rasa tanggung jawab, gotong royong, wan kapadulian kalawan sesama. Total 528 panitia, 20 diantaranya merupakan kekanakan yang bersemangat melakoni perannya. Bagi kekanakan ini kada sekadar mengganii, tetapi juga gasan belajar langsung tentang makna berkurban. Seperti Azam, siswa kelas 2 nang mengaku kada takutan, wan justru merasa himung, kawa umpat mengganii. Inya kehimungan kawa membantu bersama kekawanannya. Melibatkan kekanakan dalam kegiatan berkurban, kawa menjadi langkah baik gasan menanamakan nilai ibadah wan sosial matan halus. Kada hanya tantangan menyumbali, tagal juga tantangan belajar berbagi wan bertanggung jawab. Nah, kalau beratang lah insyaAllah tadi kita sudah melihatin yang kayak pegarang raminya kekanakan yang jadi panitia kurban di Masjid Al Jihad tuh tadi. Jadi itu kekanakan SD-nya Lydia. Ya kan di Al Jihad itu komplek loh, kompleks sekolahan SD-nya ada di sana, Masjid Al Jihadnya juga. Karena bahari aku di situ Lydia. Jadi tahu di situ oh kekanakan SD Muhammadiyah 810-nya yang jadi panitianya juga. Wah, rami bener hitungannya lah bahasanya supaya mengenalkan supaya kayak nih pengbekurban tuh supaya pinandu, supaya paham, supaya kada bahasanya kada asing lagi. Bujur, jadi kada nang tuha-tuha aja. Bujur. Nang jadi panitia kurban. Jadi kayaknya misalnya sudah ganalan kekanakannya nih kawan. Jadi regenerasi jadi orang. Bujur, apalah regenerasi bahasa Banjarnya yuk. Jadi penerus, apalah kulai punya tahu nih bahasa Banjarnya regenerasi atau penerus boleh lah di komen-komen di sosmed TVRI, di YouTube, di TikTok kita langsung aja berkomenan di sana lah. Tapi Lydia kita sudah ada beberapa tadilah kita menyampaikan kabar yang ada di Kalimantan Selatan ini. Kita simpan dulu ada beberapa lagi Lydia. Jadi jangan kemana-mana, tetap bersama dengan kami di Habar Banua. Jangan supan berbahasa Banjar. Pemenuhan gizi dalam masa pertumbuhan anak menjadi salah satu syarat mutlak membangun generasi unggul sebagai fondasi Indonesia Emas 2045. Program makan bergizi gratis yang digagas Presiden Prabowo Subianto merupakan langkah konkret pemerintah untuk mendongkrak kualitas sumber daya manusia menuju Indonesia Emas 2045. Program makan bergizi gratis memastikan setiap anak mendapatkan akses terhadap makanan bergizi dan memiliki kesempatan tumbuh sehat serta cerdas. Ditargetkan, ada 82,9 juta penerima manfaat program makan bergizi gratis, terdiri dari anak-anak, ibu hamil, dan ibu menyusui. Makan bergizi gratis, ciptakan generasi unggul untuk Indonesia Emas 2045. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sehat untuk seluruh masyarakat Banua. Imunisasi adalah investasi terbaik untuk kesehatan anak-anak kita. Dengan imunisasi rutin, kita melindungi mereka dari penyakit dan menjaga tumbuh kembang secara optimal. Jangan ragu, jangan tunda. Ayo bawa anak kita ke posyandu, puskesmas, atau fasilitas kesehatan terdekat untuk melengkapi imunisasinya. Mari kita sukseskan imunisasi rutin. Ayo lengkapi imunisasi generasi Banua sehat menuju Indonesia emas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan masih di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Hen, kula-kula terima supan bahasa Banjar. Walaupun bahasa Banjarnya kayak kami tuh campur-campur. Nah, intinya kita memudayakan supaya orang ini nah hitungannya kada asing asing pulang. Intinya orang ini pinandu lawan bahasa Banjar. Nah, hitungannya makasih benar lo kula-kula lah masih menonton kami di program Habar Banua ini mendukung, dan hitungannya banyak juga nama ngomen-ngomen lawan habar kita nih nah. Iya, alhamdulillah. Kosakata hanyar misalnya bubuhan pian ada dalam pada tahu lah, langsung aja di komen-komen neng ini nah bahasa Banjarnya ini misalnya kayak gitu. Karena kita ini salah satu bentuk TVRI Kalimantan Selatan kenapa gerang ada Habar Banua supaya melestariakan tadi. Amun kada kita nih lah nang anum-anum nang tatap bahasa Banjar dimanapun bubuhan pian berada ya. Wah, itu siapa lagi amunnya bahasa Indonesia bahasa Inggris berataan habis kena bahasa Banjarnya. Terus oleh waktu intinya tuh tadi tetap membudayakan bahasa daerah, bisa bahasa Indonesia dan bisa bahasa internasional. Harap banar pander. Nah, jadi di sini kita ada habar lah, kita menghabari karena tadi ada habar nang hanak di Salipakan nih kita keluarkan habarnya. Kita keluarkan ini dari Sungai Ulin Lydia. Kan bilanya kita nih lah dari Banjar hanak ke Banjarbaru melewati kalau Sungai Ulin. Nah, ini kena ada terhambat sedikit perjalanan bebuhan pian karena di sana ada pengerjaan jembatan Simpang Ulin. Tepatnya itu ada di kilometer 31,5 Kota Banjarbaru. Ini sudah mulai berproses. Jadi petugas gabungan di sana itu sudah mulai melakukan pengalihan arus. Nah, nang kayak apa arusnya dialihkan ke mana? Apalagi gasan bebuhan pian. Nang hari ini hendak baca jalanan ke Banjarbaru lewat mana? Kira-kira kalau hendak ke Banjarbaru? Nah, ini dia beritanya sagan bebuhan pian Banata. Benar. Pengguna jalan di Jalan Ahmad Yani kilometer 31,5 Kota Banjarbaru mulai dialihkan marga dimulainya pengerjaan pembongkaran jembatan Simpang Ulin Kota Banjarbaru. Pas di jembatan Sungai Ulin ditutupi wan pelangseng water barrier oleh petugas gabungan Matan Dinas Perhubungan wan Satuan Lalu Lintas Polres Banjarbaru. Meski sudah dijagai petugas, sejumlah titik di Jalan Ahmad Yani wan beberapa jalan mengalami kepadatan imbas pengalihan arus. Menurut laporan Matan Dinas Perhubungan wan Satlantas Polres Banjarbaru, jumlah kendaraan yang tinggi di jam-jam sibuk menyebabkan kepadatan di ruas-ruas alternatif. Kepala Seksi Operasi wan Pengandalian Dishub Kalimantan Selatan, Muhammad Arif mengatakan pihaknya cagar melakukan evaluasi terhadap kepadatan arus ini, sehingga pihaknya kawa memberi solusi terhadap pengguna jalan. Sementara Kasat Lantas Polres Banjarbaru AKP Embang Pramono mengatakan perpadatan arus terjadi di sejumlah titik. Tagal pihaknya sudah mengirimkan sejumlah personil gasan maurai kemacetan di jalan raya. Diketahui penutupan arus ini mulai diberlakukan mulai tanggal 10 Juni katinggal 15 November 2025 kaina. Pengguna jalan kawa maliwati Jalan Trikora atau Lingkar Utara serta sejumlah jalan alternatif Matan, Ampah, Banjarmasin, wan hulu sungai.
Nah, Lydia lon kula-kula barataan itu Pak ada penutupan jalan karena ada pengerjaan jambatan. Nah, ini diberlakukan mulai tanggal 10 Juni lah tanggal sampai ke tanggal 15 November 2025 kaina. Jadi bubuhan pian nang hendak lewat dari Banjarmasin menuju ke Banjarbaru, pengguna jalan kawa melewati Jalan Trikora atau Jalan Lingkar Utara. Serta juga ada sejumlah jalan alternatif Matan Ampah Banjarmasin wan hulu sungai. Paksa beliung dulu lah. Beliung cari dulu. Jar orang tuh cari jalan tikusnya aja. Amunnya kendaraan bilangnya nyaman Jepang lah. Bujur. Amun nang mobil ngalih juga Pang. Harus bujur-bujur tahu di mana liungannya. Intinya kita harapannya semoga lakas tuntung aja, hitungannya kada ada kendala, semoga kawa cepat normal lagi, kayak tuh kada meliung-liung lagi kan. Apa gerang artinya meliung tuh? Meliung tuh belok-belok. Nah, ya itulah intinya memutari. Memutari. Nah, Tapi Lydia tadi dari Banjarmasin Lydia lah. Nah, ini ada apa lagi di Banjarbaru? Dari Banjarmasin ke Banjarbaru. Imbah ini ada apa lagi? Jadi di sini mungkin ada nang unek-uneknya sama lawan kula-kula, lawan ulen atau pian. Pian pernah lah di jalan itu mendapati atau menemui kayak mobil atau kendaraan nang kehibakan bawaan. Nah, kayak truk-truk nang gunol banar tuh. Bujur. Sangkut rancak Lydia. Nah, sangkut kayak itu lah bahaya banarnya tuh, apalagi kita lah kendaraan misalnya di belakangnya uma takutan juga. Bujur, ulun ini rancak juga kayak menemui lah di jalanan, di pino ganal habis itu oleng pulang. Aduh, oleng tuh kayak anak ke kanan kaki kiri nih lah. Ke kiri anak ke kanan, pokoknya kayak aduh gair banar ulun meitihi kayak itu. Jadi di sini ada kabar juala tentang kendaraan yang kehibakan. Amunnya jar bahasa Inggrisnya tuh overdimension. Harap banar bahasa Inggris. Nah, intinya itu Bang nang kehibakan buatan. Jadi di sinilah Satuan Lalu Lintas Polres Banjarbaru nih mengingatkan supir supaya menormalkan kendaraan overdimension atau overloading ini. Ya tadi nang kelebihan muatan. Nah, habis itu sosialisasi nang pacang difokusakan sabulanan inilah dihadap sebelum dilakukan penindakan. Intinya kayak Polres Banjarbaru nih lah hitungannya sosialisasi dulu supaya orang-orang nih paham. Dipadahiakan dulu sebelum kena terkajut pulang kan apa jar ulun ditindak langsung sudah dipadahi berarti. Nah, itu hitungannya jadi laku-laku lelah berhati-hati ya. Kan umumnya pindah membawa barang tuh jangan hitungannya dipaksakan bahaya. Gondol banar belakangnya. Apalagi nang sampai nang membubung tinggi nang umah lu melihat itu aja rasa gair banar. Takutan juga kita lah. Tapi nang kayak apa gerang nih ada sosialisasi sebelum ada penindakan tadi lah. Nah, ini dia kabarnya gasan Pia. Satuan Lalu Lintas Polres Banjarbaru kembali mengingatkan bubuhan supir angkutan barang supaya balakas menormalkan kendaraan yang mengalami overdimension one overloading. Peringatan ini merupakan bagian matan upaya pencegahan sebelum penindakan yang digawi imbah masa sosialisasi sabulanan dihadap. Sepanjang bulan Juni 2025, tahap sosialisasi pelarangan kendaraan overdimension one overloading dilaksanakan dengan sasaran perusahaan angkutan, ekspedisi, wan sebagainya, termasuk bengkel yang biasa menggawiakan modifikasi kendaraan yang kada sesuai standar pabrikan. Kasat Lantas Polres Banjarbaru, AKP Embang Pramono, mengatakan pihaknya masih berfokus gasan sosialisasi kalawan sabarataan sopir angkutan. Taguran wan sanksi cagaran ada, wayah sosialisasi ngini kada digawi ulih bubuhan supir. Sementara, salah saikung supir angkutan barang, Henry mengaku setuju dengan adanya pemberlakuan ini. Tagal pihaknya meminta karinganan, marga kada menutup kebanyakan mutur angkutan di Kalimantan Selatan kebanyakan overdimension one overloading. Bubuhan supir wan sabaratan pihak diharapkan mendukung kebijakan ini, gasan keselamatan bersama wan kelancaran lalu lintas di wilayah Banjarbaru wan sekitarnya. Selain itu, diharapkan bubuhan pengusaha wan supir maasi-asi. Marga aturan ngini gasan kepentingan sabarataan pengguna jalan. Nah, kula-kula tadi kita sudah meitihi nih hitungannya dari kepolisian ini melaksanakan sosialisasi sebelum penindakan. Intinya alhamdulillah benar lah hitungannya karena kan biasanya kan kada ada sosialisasi langsung tindak razia. Sekali di sini alhamdulillah kepolisian di Polres Banjarbaru ini memberikan sosialisasi dulu. Nah, harapannya dari pemerintah ini sudah memberikan sosialisasi masyarakat khususnya pelaku nang kayak supir-supir tuh mendukung juga sadar juga hitungannya lain surang aja pang nang rugi
hitungannya mun kenapa-kenapa barang bawaannya habis, bahasanya rusak ada kawa orang nang di belakang-belakangnya, nang di higa-higanya, jadilah karena jalanan tuh kada ampun curang ini ampun barataan. Nah, jadi semuanya itu harapannya lah ya loh, harapan kita barataan nih supirnya selamat, orang-orang nang lainnya juga selamat kan barataan. Menjaga keselamatan gasan berataan. Bujur benar. Baik Lydia nih, kalau di awal tadi kita sudah berjanji kalau lawan kula berataan ini, selain kita menghabarakan habar-habar yang ada di Kalimantan Selatan, kita juga akan menghadirkan narasumber. Kalau Lydia Jerbian tadi gitu. Nggih, dasar ada. Nah, jadi kula-kula lah habis ini kita langsung berdialog, kita berpandiran. Nah, jadi temanya ini kita membandiri tentang yang tadi toleransi tadi lawan salah satu tokoh budayawan yang ada di Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula lah jangan kemana-mana, tetap di program Habar Banua. Kula-kula lah tunggui lah kasih kita hadangi hitungannya apa garang nang hendak dibahas. Kula-kula lah Habar Banua jangan supan bahasa Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk seluruh masyarakat Banua. Imunisasi adalah investasi terbaik untuk kesehatan anak-anak kita. Dengan imunisasi rutin, kita melindungi mereka dari penyakit dan menjaga tumbuh kembang secara optimal. Jangan ragu, jangan tunda. Ayo bawa anak kita ke posyandu, puskesmas, atau fasilitas kesehatan terdekat untuk melengkapi imunisasinya. Mari kita sukseskan imunisasi rutin. Ayo lengkapi imunisasi generasi Banua sehat menuju Indonesia emas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, terima kasih banyak kula-kula masih di program Habar Banua. Nah, kayak tadi janji ulun lawan Aisyah kita menghadirkan narasumber. Nah, di sini kita sudah ada narasumber. Nang ini sidin ini budayawan Banjar, nang hitungannya yang cukup terkenal. Nah, di sini ada Bapak Zulfaisal Putra. Nah, kayak apa Bapak? Selamat datang di Habar Banua. Selamat batamua. Selamat batamua. Himung badak ulun pian bawai. Alhamdulillah. Terima kasih. Kayak apa kabar pian? Sehat wigas. Wigas, Han. Dibuka langsung lawan bahasa Banjar. Nah, hitungannya kita berbahasa Banjar lah pala. Edisi khusus. Pokoknya salawasan pian ada di muka TV TPRI ini kita berbahasa Banjaran ya. Bujur, di program Habar Banua. Insyaallah siap. Nah, Lydia lah Sidin ini kan budayawan Kalsel. Bujur. Nah, kita di hari ini membahas mengenai budaya toleransi orang Banjar. Di awal tadi Pak Ai kami memadahkan bahwa di Banjar nih Buan Pian kada bertamu lawan orang Banjar aja. Tapi ada juga yang namanya ada nang kampung Arab. Ada juga kampung Cina juga ada pala. Nah, nang kayak apa gerang orang Banjar nih kawa jar orang tuh bertoleransi. Jadi ini kisah bahari ya. Orang Banjar ini alhamdulillah kenapa sampai wayah ini ada di mana-mana wadah. Jadi kada di Banua aja, ada di Tambilahan, ada di Siak, ada di Pekanbaru di Jambi, ada yang di Malaysia. Kenapa? Karena bisa membawa diri, bisa membawa adat. Tetapi lah orang Banjar ini punya banyak prinsip. Nah, prinsip hidupnya itulah nang maulahinya kawa merasuk awak kemana-mana. Kau merasuk kemana-mana ini. Ini contoh sederhana saja. Kalau Bubuhan Pian masih ingat dahulu ada peristiwa kerusuhan Sampit. Bujur. Ya kan? Nah, dua saudara kita kebetulan waktu itu bakalahi di Kalimantan Tengah. Ya. Tetapi imbah inya bukah
Bukah ke Kalimantan Selatan, di perbatasan Kalimantan Selatan, kada wani musuhnya mengganggu. Oh, kada wani lah. Padahal selangkah aja pada perbatasan itu haur diriwasnya lawan Mandau kan. Oke. Nah, kenapa? Karena orang Banjar ini dikenal damai Damai. dan kada penggaduhan. Ada prinsip ya orang Banjar nang sampai wahini dipakai. Apa tuh, Pak? Mun kada jadi baras, kada digawi. Mun kada jadi baras, kada digawi. Nah, prinsip ini ada bagusnya, ada kada baiknya. Nang bagusnya apa? Nang bagusnya kita menilai sesuatu bila kada jadi baras, bila kada menguntungkan, bila kada jadi pekoleh, kada usah digaduhi. Oh, kada bisa digaduhi. Ya, mun pacang bakalahi, mun pacang bacakut dan sebagainya, kalau saya umpati, karena kada jadi baras. Ya. Nah, itu positifnya. Okay. Nah, nang kada baiknya kita lalu jadi ya bahasa Indonesia itu skeptis lah. Kita orang nang lalu ya kada peduli itu, Pang. Iya, kada peduli lawan sekitar pala. Ya, sehingga misalnya nih lah ada orang kerja bakti jauh kada jadi baras kada sudah umpat pihak misalnya. Nah, ini juga ada negatifnya, misalnya pas parahatan pemilihan kepala daerah. Amun jadi baras diambilnya duitnya. Soal nang memilih itu kaina urusannya. Prinsip itulah yang membuat orang Banjar ini jadi tahan apilan. Nah, ayo apilan. Apa pulang itu Pak? Kada tahu kami. Hanyar na kosakata hanyar tahan nih catat. apilan itu inya tahan bana lawan gelombang kehidupan, tahan lawan gangguan, tahan lawan godaan. Nah, model tahan banting gitu Kak. tahan banting bujur itu. Nah, sehingga inya bisa hidup bersama. Nah, itu pengantar kita. Nah, ada satu hal menarik sebenarnya bahwa kita ini kan dijajah Walanda. Ya, lawas lah pokoknya. Sakit-sakit benar kita kan. Dan Walanda ini tujuannya kan kadangnya menjajahnya, mengambil keuntungan dan segala macam. Rempah-rempah. Ya, di Banua ini ada rempah. Ya, ada kemudian pusat Walanda itu berkedudukan di wilayah Banjarmasin. Nah, Puan masih ingat kada dahulu belajar ada istilah the fight at Empra. Ayo kamu. The fight of Empra. Nah. Politik memecah belah. Oh, itu. Nah, Bisa sejarah ini. Anu si Dini mau menilai kita tuh. itu tetap dilakukan Belanda supaya Belanda kau menguasai. Nah, maka itulah pada zamannya tahun 18-an itu Belanda tuh kada mau antar suku itu takarubut. Satu kampung ada macam-macam suku. Takarubut berataan. Iya. Jadi diulahlah wadahnya masing-masing. Makanya berpisah-pisah Pak. Bisa supaya nyaman mengontrol, nyaman mencek. Nah, kalau dikontrol nyaman mengatur. Masih kan. Nah, jadi secara umum sebenarnya kita diperlakukan tidak baik. Iya. Tetapi hikmah kedepannya, hikmah imbah itu ada bagusnya. Nah, jadi contohlah bubuhan Madura misalnya itu diandak di Kampung Gedang, khusus dikumpulkan di sana. Bubuhan Cina diandak di Tempekong, Petrang, di Tendian. Kada ada di wilayah lain. Bubuhan Bugis diandak di Sulawesi. Makanya Sulawesi itu gangnya tuh gang Sulawesi, gang Bandanera, gang Ampera, macam-macam gitu kan. Itu bubuhan Bugis. Lalu bubuhan Arab khusus diandak di sana, di Kampung Arab. Bubuhan Melayu dari Sumatera diandak di sepanjang jalan Kampung Melayu Pahlawan. Di situ diulah kampungnya. Bubuhan Jawa diandak di sepanjang di Panjaitan. Makanya dulu di Panjaitan tuh ngaran jalannya Jalan Jawa. Dan jangan kada ingat ada Kampung India. Nah, ada apa di Banjar? Ada Kampung India. Kampung India tuh wilayah Sungai Baru berseberangan lawan Ujung Urung. Sungai Baru nang ketupat-ketupat. Nah, Kampung Ketupat itu dulu ditahui orang Kampung Keling. Kampung Keling. Ya, apa sih buktinya? Nah, kalau pian lihat di seberangnya itu ada ngarannya Malabar. Malabar. Pernah dengar. Nah, Malabar tuh dulu wadah pasar orang bertaksi. Malabar tuh ngaran pantai di India. Nah, jadi itu dikenal dengan Kampung Keling berseberangan tuh. Nah, kemudian kalau pian di Banjar ini melihat tukang tambahi mata, tukang tambahi macam-macam tuh, itu India.
Enggi, ada udah melihat iklannya. Iklannya tuh mandu-andu bang. Enggi, insiden tuh orang makanan India kayak apa lah. aja, Enggi, sekian menit baik, nah itu India. Termasuk obat kuat itu India. Enggi tabib kahjar Tabib, gitu, Enggi. itulah Belanda tujuannya supaya nyaman mengontrol. Nah, dari situ Bubuhan Pian Mudahan paham bahwa hasil daripada kekejaman Belanda itu ada hikmahnya. Sehingga orang Madura mulai zaman Bahari tahun 18-an sudah biasa bahagiaan bata tangga lawan Bubuhan Cina. Iya. Sampai wah ini adalah bakalahi di kampung Gedang itu Bubuhan Cina lawan Bubuhan Madura. Ada bapak Ada calok mulangnya di situ Engge. dan minta maaf lawan Bubuhan Pian di sana. Secara ekonomi kan beda. Enggi. Maaf lah Bubuhan kita nang Bubuhan Cina ini kebetulan lebih baik. Tapi kada pernah ada masalah bacakut. Bacakutan Enggi bujur. Karena Pak mulai zaman Belanda terbiasa bertetangga. Jakanya mulai dulu kada diatur bertetangga bisa bacakut. Nah contoh kayak peristiwa Sampit kan, pendatang dianggap nampun kampung saya Sanggirik, gitu iya. kan. Lihat di Bubuhan kampung Arab lawan Bubuhan Sulawesi, kada ada juga bacakut. Padahal beda kasta sebenarnya istilahnya kan. Kampung Arab kan dari keturunan Nabi dan sebagainya Sulawesi. Kemudian Bubuhan kampung Melayu misalnya lawan Bubuhan Pacinan orang kampung Melayu itu kan Bubuhan Sumatera itu rukun damai. Nah ini kenapa semua bisa terjadi? Salah satu prinsipnya tadi omun kada jadi baras, kada sah bacakut. Emang kada jadi bares, kada sobat cakut, ikam aku kayak itulah. Itu. Tapi kalau nggak senang positifnya. Nang positif aja, nang bagus saja. Makanya bilanya melihat orang pindah bakalahi, kada seumpat tumbur juga di situ ya. Itu yang kada jadi baras, kada sedih lawan kan. Makanya di sinilah ada jualan, kada baiknya bila orang bakalahi, bila apa kita kada mahalat. Karena tadi hali kena umpat kalau pindah ke bawah-bawah, padahal ada jenis jagonya gitu kan. Jadi adalah yang namanya prinsip itu baik bagi kita belum tentu baik bagi orang. Tapi nenggasan orang Banjar aslinya panang kayak apa? Itu kan neng baja jauhan jar neng tadi neng Cina khusus di daerah veteran. Kalau habis itu ada Bubuhan Madura di Palak situ. Nah orang Banjarnya nih orang Banjar jadi jembatannya kan. Orang Banjar karena dia penduduk asal, dia tersebar di mana-mana. Ya. Misalnya di Pasar Lama itu banyak orang Banjar yang di Sungai Jingah tuh Bubuhan Saudagar Banjar. Ulun Sungai Jingah Pak. Nah, di situ Bubuhan Saudagar Banjar, Bubuhan Sugih-Sugih Banjar tuh wilayah Sungai Jingah. Sungai Jingah. Nah, makanya di sana rumah Banjarnya hebat-hebat. Kemudian ada satu hal lagi nang ulun kadingat mengisahkan. Pian tahu lah Pakauman. Apa di kepala Pian Pakauman tuh? Apa adanya sambat lah. Makanan yang nyaman-nyaman. Makanan ini generasi apa lagi Pian? Amun Pakauman tuh banyak benar orangnya pindah hibak tuh. Jadi nang kayak ini ada catatan sejarah nang ulun pernah baca, ulun juga komunikasikan lawan kawan ulun Mansur, Pak Mursalin Long. Jadi ujar Bahari ada bukunya itu ya. Ketika Banjar itu hendak dibantu oleh Kesultanan Demak kan, bakalahi paman lawan keponakannya. Banjar harus masuk Islam. Nah, ujar habar Bubuhan Banjar itu dikumpulkan di Kelajan. Ejaan lama. Ayo Kelajan ini apa? Kelayan. Pintar. Tinggi di Kelayan. Jadi ada satu buku dan pernah dibaca juga oleh kawan kita. Jadi orang Banjar dikumpulkan di Kelajan. Kelajan itu nama sungai. Kiri sungai kanannya Kelayan lah. Ya, kiri kanannya kan daratan tuh. Nah, diislamkan di sana. Sebagai momentumnya, apa momentum bahasa Banjar tuh lah. Ya sebagai tunggulnya lah. Lalu dibangunlah kampung di mana pesantren dibangun, masjid dibangun. Di sana banyak pengajian. Lalu ngarannya adalah Pekauman. Kaumpulan kaum. Jadi kalau pian ke Matapura ada Pekauman. Kalau pian ke Jawa, daerah Jawa Timur selalu ada Pekauman. Kauman tanpa pe dia. Jadi kalau ada Kauman tuh berarti di sana banyak pesantren, banyak masjid. Jadi Pekauman pada masa lalu itu memang di sana pusat perkembangan Islam. Orang Banjar setelah diislamkan. Kalau Pekauman masa kini karena banyak pendatang macam-macam, ya. Nah jadi banyak tempat seperti itu. Kemudian Jalan Esparman itu dulu nama jalannya Jalan Kalimantan. Jalan Kalimantan. Sepanjangan Esparman. Itu jalan terpanjang untuk dalam kota ya, Jalan Kalimantan. Nah, Jalan Kalimantan itu pusat
pusat kekuasaan perkantoran Belanda. Makanya di sana banyak bangunan militer. Nah, kalau pian ada Kodim kalau salah, kemudian ada Polda, bangunan-bangunan lama. Nah, dulu di situ ada rumah sakit sebelum pindah ke rumah sakit Ulin. Jadi Belanda itu membangun pemerintahan perkantorannya di Jalan Kalimantan. Jadi di Es Parman itu berarti pusat kota Bahari lah Pak lah. Pusat kota, jadi ada Jenderal Sudirman, ada Es Parman. Itu pusat pemerintahan, ada bangunan-bangunan lama, kemudian juga elit-elit Belanda tinggal di situ. Nah, disitulah Inya mengawasi seluruhnya orang Banjar. Nah, seperti itu kisahnya. Raminya lah itu. Rami juga lah. Berarti sejarahnya tuh gara-gara Belanda tadi tuh lah. Nah, itu lalu jadi peta-peta akan cuman karena peta itu jadi terbiasa kada baanuan tadi kada becakutan. Tadi. Nah, bisu tadi pian ada membahas juga sekalinya Jalan Sulawesi. Ini berarti kan rata-rata orang Sulawesi, Bubuhan Bugis dan hanyar tahu. Jalan-jalannya tuh nanti dia jalan Gangnya Ambon, itu, Gang Maluk, Gang Maluk, Gang Bali, Gang Pare. Gang Pare, Gang Banda Nera, itu ngaran-ngaran kota di Sulawesi. Dan hanyar tahu ulun bahwasannya memang itu tuh berdasarkan ada alasan pikir kayak sembarangan ngaran ini bagus jadi gang tuh ternyata adalah karena memang di situ dihuni orang-orang pendatang yang memang dari notabene satu pulau lalu dingarani dengan ada yang di daerah pulau aslinya. Han pula-pula ada yang sudah tahu kah sejarahnya atau ada hanyar tahu juga kayak bubuhan kami nih. Han alhamdulillah benar kita mendatangkan narasumber yang sekalinya paham jadi bertambah kita ilmunya. Nah habis itu juga tadi ada membahas tentang pakauman lah pala. Nih ulun jadi muncul patah takunan hitungannya Bahari itu di jalan daerah Kamboja tuh banyak ada salah jar memang ulun tuh ngarannya Nagasari Pak. Apakah ada naganya? Apa kisahnya tuh? Nagasari itu kan yang ada Hotel NASA itu. Itu Nagasari. Nagasari itu kan nama kue, kemudian juga nama semacam kembang. Dan ada kue namanya Bahari Nagasari. Nah, jadi memang Nagasari lalu Kamboja. Nah, itu Kamboja itu nama pohon Kamboja karena di sana kuburan. Iya. Nah, jadi Belanda dulu bisi alkah di situ. Di pohon itu Taman Kamboja. Taman Kamboja tuh. Kuburan. Nang wah ini jadi RTH tuh kapan? Itu kuburan Belanda dan pian tahu sekarang kuburan Belanda tuh bagus-bagus. Ya bangun jadi satu makam itu dia bikin bangunan beton apa. Ulun lagi halus sampat itu bermainan di situ karena di higanya tuh asrama tentara. Nah, seberangnya asrama Tatas. Asrama Tatas Sabila itu kan juga dulu asrama tentara. Ada sejarahnya juga di sana Pak. Baik, nih kita banyak lagi tatakunan karena dialah kita ini adalah generasi muda kakanakan nang wayah ini tahunya tuh nama-namanya jalan aja segala macam tapi kita banyak lagi tatakunan Sagen Pajul di sini ya loh. Pajul masih ada di sini loh Pajul lah. Tapi jangan kemana-mana Bubuhan Pian Barataan lah tetap bersama dengan kami Barataan di sini di Habar Banua jangan sopan Bahasa Banjar. Nah, Gola-Gola Barataan masih lawan Bubuhan kami di sini di Habar Banua, TVRI Kalimantan Selatan. Jangan sopan bahasa Banjar. Nah, di hari ini ada Pak Zul di sini masih lawan kita Barataan membahas budaya toleransi orang Banjar. Tadi Lydia kita tahu Lydia lah ternyata Barataan jalan-jalan yang ada di Banjarmasin di wadah kita inilah ada sababnya. Kenapa gerang ada jalan Pare, jalan Maluku, Sulawesi, Bubuhan Cina ada di Pecinan jadi orang tuh lah di mana namanya di Tempekong situ imbah tuh ada juga Kampung India yang itu nang hanyar bunjur tahu benar masih ada lah ya Pak Kampung India tuh Pak tahu lah pinanya nang pina betindik di hidung tuh.
Jadi banyak kampung-kampung juga yang ada di Banjar sini karena tadi Belanda Sejarahnya itu tadi Walanda nang mengotak-ngotak-akan kita nih. Tapi mengotak-ngotak-akan kita nih ada positifnya. Ada bacakut satu sama lain tadi. Dan jadi hitungannya budaya kita yang mempengaruhi itu tadi kada jadi baras kada digawe. Kan jadi baras kada digawe. Tapi lah Pak Jul, kita nih kalau khususnya di Banjarmasin lah, kita kan ada kota 1000 sungai aja. Nah kenang kayak apa Walanda ini mengolah sungai-sungai kita nih waktu itu. Jadi gampangnya nang kayak inilah kekawalan lah. Kalau pian melihat peta, bila sungainya berkelok-kelok, itu ulahan Tuhan. Oh, bila berkelok-kelok. Ya, artinya alam dengan campur tangan Tuhan, sungainya berkelok-kelok. Bila sungainya lurus, itu ulahan manusia dibantu Tuhan. Nah, Walanda itu dahulu, ini bagusnya lagi nih lah. Jadi untuk memudahkan transportasi sungai, memudahkan perdagangan dan sebagainya, dia membuat banyak sungai. Jadi ada ngarannya Saka. Sungai Saka. Kayak Saka Permai, Saka Bingkang, kanal-kanal. Kalau ada sungai lurus, itu ulahan Walanda. Ulahan Walanda. Satu aja pengen lihat yang masih bagus, Sungai Teluk Dalam. Sungai Teluk Dalam. Tahu loh. Sungai Teluk Dalam tuh mulai Sungai Tatas yang di belakang Sabila tuh panjang sampai ke Sungai Barito. Lurus. Nah, bila lurus tuh ulahan Walanda. Dan sungai tuh libar banget. Dahulu ada kisah orang naik kelotok, naik perahu, bila lewat sungai situ, bila hendak bersinggah, menyambat jamban nomor berapa. Jadi jamban-jamban itu bernomor. Bernomor bahari. Iya. Kalau kita naik taksi kuning bahari, gang bernomor. Gang 20, jangan. Nah dulu bila berkelotok, jamban nomor sekian. Nah singgahan, lurus. Kemudian sungai di sepanjang jalan Ayani, itu sungai loh asalnya. Ditutup itu yang di muka ulin itu, rumah sakit ulin. Itu sungai yang sudah menjadi selokan lah jadinya. Pada sungai itu jadi halus pala sudah. Halus sungai lurus saja itu. Nah, ulahan Walanda. Lah sungai baru yang pokoknya yang lurus ya. Kemudian juga sungai menuju Matapura Lama itu lurus saja kalau pengen jalan Sungai Tabuk, sungai lurus. Belakang. Nah, seperti Sungai itu. Tabuk. Nah, sungai yang berkelok-kelok itulah yang tercipta bumi asalnya. Nah, jadi kita ambil hikmahnya. Dengan demikian lah sungai yang diulah Walanda itu ada manfaatnya, memperpendek jarak karena diulah banyak tambusan. Nah, Sungai Tatas itu sungai yang mengelilingi Sabila. Ini buntu karena ditutup oleh kantor PLN di Sabila tuh, pagat harusnya nyambung itu. Nah, itu sungainya bulat-bulat, itu pulau akhirnya dijadikan masjid. Pulau Tatas sungai juga. Itulah hikmah kita. Sehingga kita sekarang mudah berkomunikasi dan disebut 1000 sungai. 1000 sungai. Dan jumlah terakhir katanya sih 102 ya. Yang masih aktif. Julukannya adalah 1000 sungai. Sungai itu luas sebenarnya. Kan ada liwat lah di Kaulnya Sugiono melihatin ke Sungai Baru nanti digusur. Jembatan Kaulnya Sugiono, kemudian ke kanan Mahawasi Sungai Baru ada rumah digusur di pinggir sungai. Hambahnya digusur tuh luas benar kalau sungainya. Pian bayangkan kalau sungai-sungai itu difungsikan luasnya sama hampir dengan Sungai Matapura, sekitar 10 sampai 15 meter. Asal muasalnya. Cuma ditutup itu. Ditutup. Jadi kita ini sebenarnya sudah mulai kehilangan sungai-sungai kebanggaan karena untuk kepentingan pembangunan. Ya, banyaklah sebenarnya kalau kita kisahkan. Jadi mudah-mudahan bubuhan pemerintahan ya siapa aja untuk kembali memfungsikan sungai, bagi mitan, menggutak, menutupi, gitu supaya ada tahua, sehingga bagus kelihatannya. Nah itu Bang, itu kisah kota sungai kita. Oh berarti pala berdasarkan dari Walanda tadi memeta peta akan sesuai dengan suku tadi, dengan kasta itu tadi, lawan hitungannya dari sungai yang hitungannya terkonek satu sama lain itu menjadi alasan kenapa masyarakat khususnya ada di Banjar ini jadi toleransinya tinggi kayak gitu lah. Karena hitungannya mau kita hendak ke sini bisa tersampung ke sini, tertampung si A, B, dan C. Itu berarti alasannya apa lah? Iya, jadi sungai yang menuju Sungai Barito jadi semakin banyak. Karena diulah tambusan anak-anak sungai wala. Banyak sungai yang tertutup sudah, jadi kita prihatin. Tersampung satu. Tapi banyak juga loh, kita ini bisa ada jalan Sungai Jingga, Sungai Andai, Nah, jadi kayak ini kisahnya.
sebenarnya ada jalan tuh, jalan yang permanen ya. Awalnya adalah nama sungai, ya Sungai Kelayan. Tapi di higanya ada jalan, jadi orang Banjar dulu mau ulah rumah bukan bertajak di sungai atau di dalam, tapi di pinggir jalan. Di pinggir jalan. Di depan rumah ada jalan, di tengah ada sungai. Hampir semua tuh jadi pilihan ke Sungai Jingah, kemana. Nah, lalu jalan ini dinamai A atau B, Pekapuran A, Pekapuran B, Klayan A, Klayan B, Sungai Pekapuran, sungai ini, karena untuk membedakan kiri kanannya kan. Nah, tetapi kemudian yang terjadi adalah banyak pendatang. Jadi ada yang pernah ulun baca juga, karena orang Banjar tuh tidak ada yang tinggal di pinggir sungai. Dia di tepi jalan, di pinggir sungai. Di tepi jalan, ini jalan, ini sungai, ini jalan itu. Lalu kenapa sekarang mulai bahari itu mulai ramai rumah separuh awak di sungai, separuh di jalan? Itu kisah zaman bahari, orang yang berjualan, berjukung, berperahu. Karena kemalaman, lalu ke pinggir. Karena hendak guring, batajak ke lambu. Karena tiap hari singgah di situ, batajak tihang, batajak rumah, bagamatan, lalu mulailah rame. Nah, ini contoh. Jadi ada satu peristiwa semalam nang di Sungai Mia nang berjual kayu. Alhamdulillah masih ingat tuh, Sungai Mia itu ada berjual kayu kalau dulu sempat dirubuhkan oleh Satpol PP. Asalnya berjual, itu bertajak. Lalu jadi bangunan, untung digusur. Nah, seperti itu sebenarnya asal muasal bangunan di pinggir sungai itu. Jadi orang banyak tidak ada yang tinggal kecuali di tepi jalan. Berarti kita bahari itulah patuh jalan aturan, jakanya dikembalikan lagi ya. Lanting itu orang berjualan, bukan orang tinggal. Bukan tinggal. Dan itu terapung. Tapi ketika dia bertajak tihang dibatis di sungai, batis di jalan, itu menjadi permanen. Nah, seperti itu. Mulai bakal lambu tadi, bertajak tihang, sampai berumah. Jujur, dari tadi kita membahas sungai, membahas yang kotak-kotak tadi berdasarkan wilayah. Tertarik Pak Pin tadi menyambat masalah bejukung. Nah, hitungannya jadi salah satu hitungannya orang berjualan pakai jukung. Nah, mungkin kayak apa garang Pak budaya jukung bahasa bahari itu apa? Belalar kalau dimulai sungai lalu ke jokong. Ya karena sungai itu menjadi sarana infrastruktur sungai transportasi satu-satunya, maka perahu menjadi alat transportasi. Ya, dan pasar terapung itu bukanlah jualan eceran. Pasar terapung itu adalah pertemuan antara pengecer dengan grosir. Grosiran. Tukar banyak berarti itu sejarah pasar terapung lah. Jadi ada kapal gono, kapal tiung dia membawa macam-macam, lalu habis subuh dihinggapi oleh jukung-jukung halus, inya nukar. Nukar dan ada barter segala macam. Hambah sudah matahari mulai cungul, jukung halus tuh masuk ke sungai-sungai kecil, berjualan di kampung-kampung. Itu sejarahnya. Nang wahini nang bersepeda paman sayur. Ini kan asalnya ke Pasar Hanyar. Pasar Hanyar itu grosirnya kan. Nah, begitu sejarahnya. Nah, kemudian bergeser menjadi destinasi wisata. Jadi kan ada lagi nang grosir nang berjualan itu. Berarti nang berjualan nang banyak sekalian tuh ada jawabannya di situ. Ada. Jadi memang ada resiko perbaikan infrastruktur darat nang mau ulah orang lalu malas berjualan di atas sungai. Kenapa pasar terapung di Sungai Barito hidup segan masih tak mau? Karena memang jalannya sudah nyaman. Bapaknya berjualan di sungai. Kau aja di daratan. Nah, lalu kenapa Lok Baintan masih bertahan? Karena memang jalan infrastrukturnya kan nggak seperti di Banjar, masih sempit. Yang kedua, mereka kadang-kadang dapat subsidi untuk turun menyambut wisatawan. Supaya masih bertahan. Pasar Jadi terapung kita. pasar terapung itu adalah pertemuan antara grosir dengan pengecer. Lalu pengecer masuk ke kampung-kampung. Nah itu sejarahnya buntung betuahan. Buntung betuahan, tak keluar lagi nang istilah bahasa Banjar nang hitungannya memang bahari banar kayak tadi buntung betuah habis itu apa tadi? Barelaan yang itu bang. Tujuan hitungannya budaya kita. Lah kula banyak banar. Ini diborong bedanya kisah. Ini banyak banar kula-kula lah. Kalau dari khusus ulun lah lawan Aisyah nih banyak banar habar-habar atau cerita sejarah nang kami hanya tahu. Alhamdulillah banar TVRI Kalimantan Selatan hari ini berkesempatan mengundang beliau ini nang hitungannya kita kawa mengupas tuntas. Maka mau undang sini ngalih hijar. Ngalih undang sini. Bisa benar TVRI kawa mendatangkan sini. Ada satu hal mungkin ini Tampulo ingat. Kampung Gedang. Kampung Gadang sebenarnya kan Gadang.
itu sekarang ditetapkan oleh pemerintah Kota Banjarmasin sebagai kampung toleransi. Kampung toleransi, Iya. Kampung Gadang. Kenapa? Karena di Kampung Gedang itu ada beragam suku, ada 4 tempat ibadah. Nggih, Bu Jor. Nah, mulai Cina, Katolik, Kristen, Islam, Nggih. dan mereka rukun damai. Makanya ditetapkan pemerintah Kota Banjarmasin, memang belum dibuatkan perwalinya bahwa di sana dijadikan kampung toleransi. Karena Banjarmasin dalam indeks kota toleransi secara nasional kita berada di urutan 13. Urutan 13. Kota yang bertoleransi. Bertoleransi. Nah, kita terima kasih kepada bubuhan Kampung Gedang. Nah, sampai wah ini rukun damai. Nggih. Nah, jadi Karena ada becakutan satu sama ada lain tadi pala. becakutan itu penguntungnya. Bata tanggaan kawah aja juga ya lo. Ini, nah alhamdulillah benar. Nah kula-kula lah, ini pas sebujurnya lah banyak benar pengen hendak ditetapuni lagi karena hitungannya berkaitan lawan budaya Banjar, sejarah-sejarah yang ada di Banjar. Ini banyak benar yang dibahas kayak itu tuh nah hitungannya. Jadi kena tungguilah kula-kula lah di episode yang selanjutnya kita kena menghadirkan pemateri-pemateri lagi yang mengisahi kayak pegarang budaya, sejarah dan lain-lain yang hitungannya tentang Banjar itu tadi supaya bubuhan pian tahu juga atau juga kena bubuhan pian ada nang tahu sejarah di Banjar apa berkisah-kisah lah di Kisah-kisah, komen-komen siapa garang lagi nah nang kawa kami undang lagi ya. Nah kayak itu kula-kula lah. Han kula-kula tadi kita sudah membahas banyak banar hitungannya mungkin ada sedikit lagi apa yang hendak pian sambat beritahu ke pemirsa nih nah. Bubuhan pian harus himong jadi orang Banjar. Ya, kenapa? Karena kita hidup dan mati di tanah Banjar. Nggih. Lah, dan Banjar ini nyaman beradaptasi dimanapun berada. Nah, maka kita harus bangga dan kepada bubuhan yang anum-anum ulun himong bana di medsos ini banyak bana akun-akun dengan tema-tema tentang Banjar. Ini menyatakan bahwa mereka sudah mulai bangkit keingintahuan tentang tanah Banjar. TVRI juga luar biasa, bahasa Banjar ini tetap dibudayakan, kada hilang, kada tinggalan. Nah, karena media itu paling gampang mempengaruhi publik umum. Jadi kalau mau luakan bahasa Banjar, mau kada mau nama mendengarkan Bahasa Banjar juga. Itu aja Bang lah. Alhamdulillah banget. Nah kula-kula sudah terjawab lah apa alasannya lah kenapa di Banjar ini terkenal lawan hitungannya budaya yang kada baklakson tuh tadi. Han kula-kula karena ada awal pasti ada akhir. Akhirnya kita habis yang kita bahas karena kita berbatas waktu tuh tadi. Intinya kula jangan kemana-mana, tetap di program Habar Banua. Kami minta rela, minta ridho, amunnya pinata salah kata. Maaf, berelaan salah kata atau ada pandiran yang hitungannya kada menyamani hati pian karena kita orang Banjar nang toleransi itu tadi dimohon dimaafkan kula-kula. Bujur benar. Nah karena waktu kita ini sudah habis benar jadilah terima kasih bubuhan pian sudah menonton kami barataan ini lah tonton terus pebila Lydia menonton kita nih. Saban hari Ahad jam 5 sore. Jam 5 sore. Nah ini waktunya nih kita pamit dulu. Bulikan kita. Ulun Aisyah Dan ulun Lydia Agustina lawan Ulun Ijul. Kan orang Banjar tuh pakai I. Inggih, mohon pamit undur diri kami akhiri. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan supan Bahasa Banjar.